Таатта улууһун Дьохсоҕонугар тыһыынча киһи олорор. Нэһилиэккэ сүөһүлээх астаах ыаллар, бааһынай хаһаайыстыбалар, ону кытта 205 сүөһүлээх Победа тэрилтэ окко киирээри техниканы көрүнэр. Тыа сиригэр үлэни Жанна Бурмистрова кэпсиир. Дьохсоҕон нэһилиэгин Победа хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэтэ окко киирээри бэлэм үгэнигэр сылдьар. Билигин икки звено отчуттара дьыл таһаарар сайыҥҥы түбүк кэмигэр техникэ моһугурбатын диэн көрүнэр трактордарын бөҕөргөтөр күннэрэ. Биригээдэ биэстии тыраахтардаах. Былааннаммыт оту ыкса күһүҥҥэ да диэри сылдьан бэйэбит сирбититтэн ылабыт дэһэллэр звено отчуттара. Прокладкалары иһин уларытан хайаан иһин рабочай туруктаах хаас сайын адьаммат курдук гына сезону быһа ремонт көрдөөбөт гына оннук оҥостубут. Кыраабылбыт игин урулуоннарбыт иһин эргэрэн бүттүлэр. Барыта көрүнүү күүһүнэн. Онтукабытыттан быйыл хайдара былааммытын толоро сатаабыкки. Быйыл халлааммыт курааннаан ардах дэҥ кэриэтэ түһэн үүнүү урукку сыллар курдук өлгөмнүк өрө анньыбатах ходуһалары кэрийэн көрбүттэрэ кырдалга үүнүү тараҕайдардаах арай үрэххэ от син баһыылаах буолуох курдук дииллэр. Тэрилтэ быйылгы былаана тыһыынча тонна окко тэҥнэһэр. Эбиэс сыстыбыт сенажка диэммит үчүдүк үүннэҕинэ 330 тонна тон сенаж ылыахпыт диэн бэйэ былаандыбыт. Хайымбытыгар оттон бу икки эрэ күн ардах түстэ. Ону эмириттэн кэккэ мэһэйдэр баар буолаллар булу. Ону айылҕа хайдах көрөрүнэн, от биэрэринэн, оттон ол сенажпытыгар эбиэс хайда үүнэриттэн үүнүүнү ылыахпыт. А так оту буллаҕына оттон тыһынча тонна отуттан хайыппыт диэн былаанныыр Бу көстөр отчут-масчыт дьоҥҥо улахан абырал буолар Таатта үрэҕи туоратар бөҕө-таҕа муостаны Дьохсоҕон эр дьоно күргүөм күүһүнэн туттулар. Атахтара түөттэн тахса миэтэрэ дириҥҥэ чиҥник түһэн турар күргэ хас эмэ сыллааҕы кыһалҕаны быһаарар суолталаах. Бу хас эмэ километрынан сири эргийэ сылдьар этибит. Уҥа хаҥас өттүнэн. Билигин буллара олох хабылла хаба ортотунан былыр э былыр диэн булуода. Оттон отучча сыллааҕыта манна муоста баарын билэҕин, эн көрөрдөххүнэ. Ол оннугар дьэ бу оҥоһуллубута наһаа үчүгэй. Иннинэ билигин дьиэбэгэнэ барааччы отчуттар олох боруоста абыраналлар, абыранабыт. Звенолар өрөмүөн кэнниттэн окко киирэн хараларын ньыппарынан күүстээх үлэҕэ түһүнүөхтэрэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.